Kardom nili uruning tikathar karbeng long news arning ang sama berta pini langkon ita. Long ni terang karbia khepan isinong meke wan pitheke kachoro kenang sop. Pirthe monira tum mesena sai do analong claim chepaduk mate bor ilote ajara sai ta kichun chiave mate chunvek buasaram the ason se chunvek ji. Long ni terang abang fukidam tangar ni penang an Assam Police along claim dun pen cepaduk bomwang bom se ahud isi mesen anong esitame cepalong pondo. La penalang li Superintendent of Police mate thihek pen SP anada hinta penang arni pen claim dam bomlo. Alang li SP ahin anat claim kemesen ang theklong si Assam Police Service ahin anata kemesen ke claim ponajok alang li non puthot Indian Police Service mate IPS anat ang hoy cepalong ponlo. Lasi ilitum karbiang bongalong lapuson long ni terang IPS anat kemandun mate ang hoy ka cepalong dun theke karbi anglong news abitung do an penta alang liphan juru ponlo. Lapen kleme dame asan sose pusi nilitum karbiang long news pen aram hirjume hangpi ponlo. Fuloni APHLC arwatum pen kachuningri alam the phirangkiame kangni. Fuloni kamar tiso pathwa klamalong non kewang ji arkoi ni phain korai CR ni APHLC asong japen Foundation Day arani ke paman ponji phanpura reception committee atum pen phirangkiame kangni pon. Phirangkiame long Fuloni APHLC amai phu dhaniram timung pen kaning je pon ke arkoi ni phain korai CR ni APHLC asong pen Foundation Day ke talon ponji ahut idon inut la sohut nangkache tongdun et aphan kachuningri alam the pedupon. La sohut aluhiaman pen Akhil Gogoi aphansi kachupha padupon lo pusi phirangkiame along ningjepon. Lasi kadu khove atumta sonsuri asai lidu pusitame nangche tongdun vek nangji pusi alang litumpen chuning ripon. Lapen non kewang jini phain korai siarni Foundation Day ketalon ponji aphan sikdang ponbom si phan sarikuri an tang pontang lo pusi phirangkiame pen pachinipon. News report Karbi Anglong News. Ada, tentang ini niltum, iposin ang niltum press atheng no bang nangkok malam the bang ke lahan lo, tapi rada atheng no bang nangkok alam the bang ke lahan lo, non ke bang ji arkoi ciklu surini ra ingkoi ra po, tarik ingkoi ra siarni, APSLC Ingdeng Troksi Foundation Day labangso katalon me bangke dak Fuloni constituency si di FLA hoipen Fuloni constituency along si Hoslo masi Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen di Mauso katok ka ara phanta kachuningri alam the bangke lahenlo non tariking koi rai si arnia bangke bang putin anutin ke thekere risoi jang sarpi sarpu pansitame nilitum dak Fuloni constituency pen ke pachini manang te kachuning rialam the bang ke lahenlo labang so melo nang litum sitame ke bang peptia pansi nilitum Fuloni constituency a committee hoi pen nang litum aphan nang kachuning ri alam the bang ke lahenlo asi elitum jasemep pe alama bangke elitum APSLC kachesong labang so apur kimole langdam pulutang te ilitum bangke 6 sidul bangtang nangji lapen ke artikel 244 pachun bek nangji lapo alam the pensi non la bangso Fuloni constituency kamar tisurong pathua klamlong sitame nilitum pini kisik kedang abangke tangtang lo pule pudam dera choklo 80% na bangke tangtang lo lapen penap tikang pong ke kata ko clear po kasi labang so me litum chetong nang ko kalam the bangke ilitum kache song labang so siang tong ilitum amsose Assam government lapen central government labang so ke pachini ja phana bangke muluk rada bangke kache to kenang chot aso posinang litum kadok awe phan sitame chuning ripon lo lapen ke kadok we phan tame ning the pon lo wang pet pusi adon tin anutin labang so akache song along bangke ilitum RDGP nangji pu bangke
anutin sidame chini pon lo lapen ke litum thek pon long lo kedam tang arni pen sidame litum phan labangso Kongres party atum lapen labangso non dobom BJP party atum sidame litum Karbi Anglong Farman ke angnata ilitum phan lapuson artikel 244 lelang dampunon lapen ke siksidul ke pangtangamu lelang dampunon pangkre biason selitum theklong lasi jasemet peda bangke PSLC ke chesong bangke lahenlo ing tangkring pen nom jai ke thar ilitum aphan ke japon alidars abangke hemprek long nangji lapen ke artikel 244 ing tang nangji pusi labangso APSLC ke chesong bangke ilitum rat de aphan than pachinilo lapen ke non ke bangjar ni sitame ilitum dak aluhi ke chopha pom sitame do oji chief guest abangke Okhil Gogoi Siman Ponpo lapen ke litum Central Committee abutung jai kathar General Secretary tandang lo kado wa abutung sitame labangso melong bangke chitongpo lapen angsa asam angkangpi kape ka leader satum sitame ledak ke bangji lam thedolo lapen ke jasemet pet litum ledak tribal akhe ana bangke litum Karbi punon Dimasa punon Boro punon Tiwa punon Adibasi punon lapen Naga Rengma kaddo gawe atum sitame lapen Garo atum sitame labangso melong bangke leader pendang lo kaddo gawe culture team atum sitame lang litum labangso melong kecepak lang dia fan ke wang popusi lam thedoret lo lapen ke ilitum rat muluk sitame labangso arni bangke cetok pet popusi nil dum pulun konstituensi pen bangke nang litum kaddo gawe kethek kere kacesong rat doan APSLC leader doan apam sitame nilitum ahin pen juning di pondok kaddo gawe apam sitame doan Karbi rat atame APSLC long wang lapse ke kolong dari bang gitu so lah ini ada nilitum ekonomi konstituensi APSLC komite hoipen ini dia potsi labangso media thengno lang nangkok ma pulo tangte anhepi kelalo non hejong lo nilitum labangso chiklo arkoi suri ini School bus kaching koi pen inu na pran kedam ke ong dungatum areng hukiso. Pini arkoi ni bhaikrin ar kebarni adaba por umrongso kilometer kresir kepalong school ke charli osomaratum aphan ke thon kewan school bus mate ahem konglong kopi koson penlone men kaching koi penajok ke ong dung ke charli osomaratum ahiring tangrak pen ke phu lapen inu na bangke apran kedam juya phan Agustin ronghang asupi Dalimir ronghang pi pusi pangthek ponlong Kaching koi fit abas registration number laki AS08C 2292 pusi rai komasai khiatum pen pangthek pon birta ke tok bama pora hudan ke bangkon tong areng ke supon lone nonamat ke klardak abirta longpon pame milang News Desk report Karbi Anglong News District Press Club of Karbi Anglong asai hemalong lisong rong pharatum phirangkiamei kangnipon Karbi Anglong arlo kedam tangar ni PGR VGR aputhak penang an amia de thepon lo laso aputhak penang an hamphanga song lapen songwe lit song rong phar lapen arisang hu atum chesong pangtang ponsi penang an ahawar adim chesong pon lo bonta bangso ka chesong ke padu di phualong deng pon lo bonta labangso ka chesong pon atuma phan MLA Dorsing rong hang ing champu kipu kedut ajok phirangkia me long pen lam chepangjar pon renti ponsi puputa mepi kacekai nang dolo bonta alam ing samsede ajok pini puthot litsong rong phar angtong ing tikathar lapen khorsing teron lapen arisang ho tumpen puthot phirangkia me kang nipon phirangkia me along litsong rong phar pen kaning jepon ke niliphan litsong rong phar phan mepi nangki kai arit ke chokdam depin alam lopusi phirangkia me along pen ning jepon tang telang lip tumpen phirangkia me pen kaning jepon alam the angton pen arjik sina News Desk report Karbi Anglong News Anta iritum karjak ke hello piglam lo non anta kaching nekcoy kachi putot halo bangsa aso bangsa ala posi Karbi tumbang jase meda bangke akechok cibang tum jepang thek nangpo kecok ci konat mahal so kecok ci bang ci jong nang po pandang si ni phai hinier ni bangki si ningduk mekri meklang mesi tu ningki pung ningke so do pet lo hala so ningki pung ningke so pensi chesong lo lapen hala so ka chesong man karbeng lo rat aptok anu antai tum cingki che than ono tin rat pen si
akamat habang itum theklong sta me jasemet petla party ke claim long inut bhani tum manga kalili ka lang paklang lo alang bang pulo pini council karbi tum ka chingri thega joini si pini council long da pini em da karbi lo ke cm da karbi lo ke mla da karbi lo pini sk mondol da karbi lo pini aro da karbi lo pini secretary da karbi lo kalang lo pini karbi lo ente pini jong si karbi ka chingri a pop si pini council long da karbi sai selo pone de la so karbi tum dipolo pini long le cherai de tiende pini ero da karbi sk da karbi mondol la karbi em da karbi cm da karbi pune koson si pini karbi ang long long a pharo a surya chiri koson si bang paro tum long le nang nam nun e din pino pipolo dak long le na cherai long loke halake karbi ka chingri loma pini lapuson thot a council lapuson thot a six area pini di mahasa long se bang beda vote jok long le hadak long le nam long le hadak business claim long le pulotang de pini ladak thata isi vet a council isi erja kong pudhaka karbi tum ka chingri pide pini pia pot si bang itum hang chodet lo sakuri pe ola bang chodet ya mut pi bang ke karbi tum ka chingri thek the pot bang si methang bong long ke chok che do bosi cepak keng nai pusi mani tum cucing tip lo cuci ki tum ciki lo lapen methang man ka jase met pet ke karbi tum cingrum thek the det hala suka cingrum ek thelong bang ke tum jong si e prang da cingrum thek the bom lang plo tang te ki vir jia to war potsi tum non bang ke non ana poran bang e mek prang nang po therak thek nang po pusi itu ka ciki methang pan sedel pen ka chasap pen jenglok ang deng ra klempon lablo epi bang ke hala su posi karbi tum non bang ke ning chiru donang po pola mesi itu mang chesong lo tusi hala so bang jase met pen nilitum ka chesong mange chingri nang po phan sika chesong nilitum ka chesong bang nitum mekri meglang hala so bang ka chechak ke methang man ering a chepa so bang ke chingri nang po chesong ar jabra pet nang po lapenan parda ke chok che doan bang itum ke dam tang por chelang lepin chipu pepin pen ka chi dia se roi pen sinon bang chi dia pen si ilum ke income ke mi isia phurkimo ki mi bang ing thur ponang po pen si jase me chesong lo tame hala solong bang ke non jasmen kar biang long atokno kaprek tumne be pustame ilitum party ke claim tum indut bhai ni non ila kaprek angkang pini le party banile pupe non bisar lai chaning lenga ke haison pini salabhor be ke haison pini dorsing rong hang ke hai ke indut mla polote lason alam kaning je ke cheng sini le pok tum bang ke mla a ot amasi kali lagi inut amla ke rat phan kachari ke lang kalana kang hona bangkar japi bangke inut amla ke lam kaning je a ot masi kali chomang kro dolo ladak lapen ong dong tum kaprek tum dolo alang li tum pulo la bangke ladak ke claim ke dam ke chok chilam sala tum nang pinrem lapenan parda dorsing rong hang ke hai bang kaning je bang ke jasemena bolang le pulo ingcham ani hu ka chiri arna marni kidin lapen hunikan tilong kupini ke phopapsi lapuson ka cheplang tap selang dum purong lo pini ilitum chingrum nang ipu ke hangasar lang ke hala kitum ke chok chema karbirat la ke ma huhe pini karbitum che songra pernang pu de elong le nang ke kono hut ke tumar jap nang pu ke hangasar lang ka chiru mekri meglang ke chok che hala so ke chok che anu tinakar bilona ro et sai selu anu tin dala so karbi cicini et sai selo apot si hala kaning je kala ke chok chema la ke karbirat mang hu si la solong mang ke non itum ki pukang tung mang ke tim karbi ang long la penam parda dorsing rong ha ke hai phan isi ka chuningri la pen ka pachini lapen BJP long ke claim acha ka tumbang jasemet pet ka chuningri lapen isi ka pachini lam bang ke non la solong bang ke ka chelem alam kali pini party lampen kupini song lampen kupini kacing ton kacing tirat bang chok chetema silabe party lapen song ke claim ke dam long hala kupini kacing ton kacing ti hala bang ling deng isi alam la bang ke party lam takali song lam takali lake itum along le polam lake karbi along le karbi amana peng lapen karbi hai nang jima karbi rem nang jima karbi abelo ke doji mane bang abelo ke doji bu alam kaning jelong bangke pini dakben so dakben itum katuning ri lapen kapachini kang tung bangke lapuso akache song long le lapen ke aman peng lapen karbi hai nang jipo kache song monon fit bat du abang kudala dak bangke lapuson lam abibi abu lam bang kaning ye tap ki putap ka bang kali dia nai parti mong kopi mang kacipu kacin gi ala ka preglam song lam kache preglam tame karbi amana peng long bangke kacipu pe dat pansi la so chatai ben karbi long ara doan han pachini lo lapen adun thu bang tum lang snang an siamo heta lang li pulo bukuli along non lang nang pulutang te hala niliphan me pinang ke kaya tum jasemet pen me pinang kai bang nili tama hopan nek kurong lo nili tama me pinang kai bang ke kopia posi me pinang kai ma hala maso isi kang nek lapo nek thumi me so se mam thurong lapen isi bang ningke so ninge kang tame karbi ang bong me gache kai bang tum bang jasemet pen karbi ang bong cepak keng me cipu me tame non bang ke hala so karbi tum me thanga karbi tum sonon bang ke paro katumhan eviction ke claim jipu hala karbi tum bang sela ase kache song kache klang tun alang tum si bihari tumhan kaprek prek akhe tuman bage nitum sinang ke rai duna tumlo hala kache klang duna teng
Nitum senangar cak duna tumloyo, nitum senang klaim pia tumloyo ba, nitum abenang to dunoi po halaso kakar cak duna ting. Lasi halaso long bangke non itum lang katherak meme naya bangke pini karbima banglo. Karbi tong ke hainang jima bang si pahaji. Karbi tum kacing rum kacing ri pencenglok karbi long le phelang kacerai nanya poro hutsi pini ke bang aphan si kacesong. Ta ili tuma karbi inut bhai ni tumangke pini bukulia long ke do kece ke biya tum atum hansi hangsi alang li tum si nili pan sendel penang ke sab nang ki tur nang sak halake cecak nela so bangke karbi yang long sir kep dola dak nili pan me pinang kai kuthai be karbi hijana mong cepak ke info tum lake chok dedi same gomana kece ke biya so hansi karbi tum kapang rom den si itum karbi hijan kacipin rem boke halake cecak ni halo so bang ceca monot fit par du anotina karbi bhana itum lake pulo pini parti ke klem banglo hampang klem tum noi la so bang ke ceca mane karbi hijan cikui cipuna ta da karbi ma bang ma puka cesong por bang la so lam ki monot pinang klang te danai lai son lapen adun tu bang ke jase met bang ke non la bang so eviction lam bang ke subjudice polang li non subjudice lam ke lang li ningje ko sidame subjudice bong ka eviction claim on ia prang bang son thomson li council pen kupi ma ke claim guna son bang claim noi pumong lo uttor borbilong ke piniani da phongtin roinem da uttor borbilong bang ke nona subjudice lam ta we thang da lam ta we pintang de pini uttor borbilong karbi tu mana damsang rang dosang rang pini pie posera eviction claim leader lo eviction ke claim hello piklam na eviction notice na na ki pije lam da ka bilang nona circular fisa thangat kaching hada ke subjudice salam ta belo pini hada claim credit pia potlo pini jong si illegal encroachers bolonde voter list ben chenglok trading license ben jong ang to number sa in than laboi tam non anda council tum claim undi tasi hala so bank ke lam ke un e polote un e bang te than rasa me rada phan bang claim po pulok ke pini ham break ke hang son si pini claim po pulok non inkan phokep nang lerok nang long le hala so bang chok te dedi lapen 1963 ninkan nili la bang ke jasemet pet ake hai tulira mong hang pasin ni pugang tung alang libang pulo 1963 alang libang pulo non bang subjudice lapen alaso pijar long ke bang ke ahut ke chetum ke bang ke nimehang thekthelang pusi pu to choklo la bang ta nimehang thekthelang same pini alang li claim thek pola pen claim ji pusi pini alang li ke chengsi council ang hoilong kang dilo alang li ke claim ji bang lapen claim un e nimehang thekthelang apor hutsi ke bang ke chetumasi ni edition claim thekthelo pujong se alang li ningje thudak polote alang li arpu bang to thu thedanoi halabang tum puthai be lapenan par bangta pini jong si ilitum lang nang pulotang de 1963 ningkan pini arnianta alang litum ke claim ke dam nahala so ningkan ta eviction claim elo bolang non ta tim karbeng long pen akhai tuliram long hang ben chenglok alang tum tang dakai he non da la so lam pak lang he 1963 ningkan ben ingnar pen kapat tong laso Bikram Hanse patir pipon si APHLC rat charia song pen aron repen koila ki phur aret aputha kache song ajay mek kipado Assam MP Guwahati along kido Directorate of Geology and Mining Department asai hem along ar koini phai kritrokarni Bikram Hanse pen partir PC APHLC rat charia song pen aron re pen Karbiang long lapen Dima Hasao district along koila ki phur aret aputha kache song ajay mek kipado bangso ajay mek along West Karbiang long LAC Bikram Hanse APHLC rat charia song atum lapente penang an opposition party atum chetongdon Karbiang long Singhasanang long saini langso along ningkan thong kep flikep sosilo aron re pen koila ki phuraret lapen Dima Hasao district along tame non malom hetlang aron re pen koila ki phur along penang an aradatum apran kidamna Lasilahai aron ripen koila ki phur longaret laki Geology and Mining Department atum pen sai kache claim clear joini lopusi APHLC asong atum pen pin rempon saini langso along aron ripen koila ki phur ing ton serak nang jila pen Dima Hasao district along non malom koila ki phur pen apran kedam nang atum aphan aron pen ing sai vek nang ji pusi sodak pen kache songa jaimek dengpon Lapen Dima Hasao district along aron ripen koila ki phur along apran kedam nang apot CBI inquiry padup nang jiputa lam thepek lang pontu Bortahol pen Priyanka Balmiki Karbiang Long News Respected leaders aro aji amar jintu ya protestot jiman leaders hokol ase respected amar MP ase amar jiman elected leaders ase aji ami jintu protestot aha karon tu hol এই Dima Hasao মানে উমৰংছু অৰ্জুনটো ৰেড হোল মাইনিং তাতে ইলিগেলি যে কাম কৰি আছে ইদি টোটালি এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন ইনভলভমেন্ট আছে আৰু ডিস্ট্ৰিক্ট অটোনমাস Dima Hasao অটোনমাস কাউন্সিল এটা ডাঙৰ ইনভলভমেন্ট আছে অন টপ অফ দ্যাট আমাৰ CEM দেৱলাৰ গাৰ্লছাৰ ফেমিলি মেম্বাৰ্ছ তাতে ডাঙৰকে ইনভলভমেন্ট আছে এটো ইমিডিয়েটলি ইনকুৱাৰি কৰিব লাগে
আৰু on top of that আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত ইষ্ট কাৰ্বি আংলঙত তাতে ইলিগেলি মাইনিং যে হৈ আছে for the past more than 30-40 years তাতে চলি আছে ইলিগেল মাইনিং তাৰপিছত কিন্তু ডাঙৰ চুকুদি এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াই চাই আছে একো কৰিব নোৱাৰিলে কাৰণ হেঁতে নিজৰ ফেমিলি মেম্বাৰ্ছ হেঁতে বিজেপি ৱৰ্কাৰ্ছ যিমানকে আছে টোটেলি ইনভলভ আছে ইলিগেলি সো এই সকল কাৰণে আমাৰ যোনটো অপজিশ্যন পাৰ্টি যিমান আছে আজি প্ৰটেষ্ট কৰাটো ইমিডিয়েটলি এনকুৱাৰী কমিশ্যন বহক যে ইলিগেলি কাম কৰাখিনি যিমানকে এৰেষ্ট কৰক আৰু যোনটো অফিচত আমাৰ এইটো কি কয় আনন্দ ইমিডিয়েটলি সেইকেইটাও ডিছমিছ কৰিব লাগিব কাৰণ হেঁতে ইয়াত অফিচ পৰা কিবা চলি আছে কাৰণ তাতে ইয়াত পৰা ডাইৰেকশ্যন পোৱাৰ কাৰণে তাতে ইলিগেল কামটো চলি আছে আমি অন দ্য স্পটো চাই আহিলো স্পটত আমি গুচি যদি যায় তেতিয়াহ'লে তাতে আমি গম পাব যে ফৰ দ্য পিৰিয়ড অফ আনাদাৰ 3 to 4 years তাতে একো কাম কৰিবই নোৱাৰিব তাতে পুৰা পট হোলছ হৈ আছে আৰ্টিফিচিয়েল লেক হৈ আছে ৰিভাৰিন যিমান আছে নদী সৰু সৰু নদী আছে এইকেইটা নদী চব মৰি গ'ল তাতে কাৰণ ডাম্পিং গ্ৰাউণ্ড নিচিনা বনাই কিনি তাতে পুৰা লেণ্ডটো পলুট কৰি দিছে আনাদাৰ 4-5 years তাতে একো কাম কৰিব নোৱাৰিব সো এইটো টোটেলি ইলিগেল হয় সো এইটো বস্তু ইমিডিয়েটলি আমি কণ্ডেম কৰো কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল আণ্ডাৰ দ্য লিডাৰশ্বিপ অফ তুলিৰাম ৰংহাঙে এইটো একো কৰিব নোৱাৰিলে একো বন্ধ কৰিব নোৱাৰিলে ই এনকাৰেজ কৰি আছে সেইকাৰণে বিজেপি ৱৰ্কাৰ্ছ কাৰণে ইলিগেল কামটো কৰিব দি আছে সো আমি কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাওৰ আজি এই প্ৰটেষ্টত একেলগত আছো অল পাৰ্টি হিলছ লিডাৰ আমি টোটেলি এগেইনষ্ট এই ইলিগেল কাম কৰাটো ইলিগেলছ আমি ফাইট কৰিম